indaka su'alun, apakah kamu sakit batuk? Kalau jawabannya iya, berarti kita pakai na'am indi su'alun. Jawabnya sama ya. Iya, saya sakit batuk. Kalau misalkan tidak sakit batuk tapi sakit demam, gimana jawabnya? Ini misalkan demam. Sini ya. Jawabannya ada dua macam ya. Yang pertama kalau jawabannya na'am, nah yang kedua kalau berupa la. La tetap indi. Demam apa? Demam. Homa. Nah, berarti artinya apa? Tidak. Saya sakit. Saya sakit demam, kayak gitu ya. Jadi hal itu jawabannya ada dua jenis, la atau na'am. Kalau iya berarti na'am, kalau tidak berarti la. Kalau na'am berarti kembali lagi ke sini sesuai apa yang ditanyakan. Kalau sakit batuk berarti na'am indi su'alun, kayak gitu ya. Abacus, pembelajaran aktif dan inovatif. Abacus menyediakan jasa kelas pribadi bimbel, kelas kepribadian bimbel, dan kelas online untuk siswa TK, SD, dan SMP. Untuk info pendaftaran, silakan hubungi nomor 082 301 282 275. Kami tunggu ya. Nah, yang kedua, hal indaki zukamun, apakah kamu sakit flu? Karena kamunya berupa perempuan, maka kita pakai indaki ya. Kalau yang semula tadi indaka, karena perempuan indaki. Untuk jawabannya masih sama, kita pakai indi karena kan aku ya. Ini misalkan sakitnya sakit flu, berarti kita pakai na'am apa la? Kalau sakitnya sakit flu, na'am ya. Na'am, terus ngindi zukamun ya. Jadi artinya apa? Iya, saya sakit flu, gitu ya. Oke, nah sekarang yang nomor 3, ini berbeda ya. Pertanyaannya, hal indahu ishalun, ini pakai hu. Apakah dia sakit diare? Berarti nanti jawabannya bukan lagi indi, tapi indahu. Kembali lagi ke sini, ya. Kalau misalkan ini jawabannya bukan sakit diare, tapi dia sakit batuk, berarti na'am apa lah? Yang nomor 3, la ya. La. Setelah la berarti jawabannya apa? Indahu. Sakit batuk ya tadi. Sakit batuk apa? Su'alun nggih, su'alun. Jadi tidak. Dianya ini yang dibilang, yang yang dibicarakan itu dia laki-laki. Dia sakit batuk, seperti itu ya. Oke, sekarang nomor 4. Hal indaha huma, apakah dia sakit demam? Hanya di sini adalah menunjukkan dia perempuan. Berarti kalau misalkan ini jawabannya sakit demam, kita pakai la apa na'am? Na'am. Setelah na'am, sesuai itu ya. Indaha sakit demam. Oh, iya. Dianya laki-laki atau perempuan yang dibicarakan? Perempuan sakit demam.